Karbi ANGLONG I, welcome to my YouTube channel, GENU vlogs. Lapen pini vlogs bang enal to chini po pini ke June 5 lapen special day lo. The pini ke World Environment Day lapen pini ke day 2 lo, because 7 days 7 vlogs challenge lapen pini day 2 lo. Lasi kada ko item da jutho ya nakela lapen ni channel no subscribe kilang pada subscribe na GENU vlogs pu lapen Instagram no na follow ilang pada follow na GENU vlogs pu lo lapen sin mange nang don bom de lasi patumi ya vlogs bang lang tum day 1 vlogs man lang long le lang pu te I button mai lasi lang lamo kal de description no da dola so pangcheng phina video de. So guys, non la depen ke breakfast to people bla nasi la breakfast to tang lo bla te kaman klem bla nasi tang tam chini ba patumi aku na pensi thing pi rong haiwan ma buge la dewan blog sang lang long lem ple da kai button mai so lang noi de tum pi rong patumi ke ndam polo non ke pangcheng mo bla nasi asin bang lang bong de dulu da rong pi rong ta engam tu de klem ke long le chiti pula halo yo nang lang yo. Kalau silong le chete lo. La ke. La silong le chete lo. La silong le chiti lo. Oh, ko Te krak vo. ko pi phan ni thek long la sa no si thek long cheng na. Long le chete pa. Long le chiti lo. So guys, non ekta rong e lo la pen non aku dolang pelangan dolang la si nang dan mo vlogs nang de.
Cycle po di kayo kaya. Sila doon. So guys, biar pun kecoh challenge deh. So guys, ini ya vlogs nang yang inton tuh lah, pen final le citong tuh lah pen. So video lah macam mana like, subscribe lah pen menjadi ko juga untuk subscribe and lah pen. Tapi ya vlogs nang itu langlong lah pen 50k subscriber ang palit direct lah pen ini itu cepat dupo lah pen ang litum ta kacing kon ke support nang pidunik ta lah pen nili
nilipan request rang do mane si hirjir thare joysing hanse alang lisi ketok lo lapen nilipan request lo mane nangli video lo bipon thapula si kadogoi donda arju ikhurna to ante hirjir bangle arju ikna Kardom nilimen thare joysing anse nilihavar nijang Karbi Anglong Kadu kawe phanta senggang sama kardom pajereglo nilhin pen kabonda ahir je resang pai aphan panong si nili puthot nangli tuma thengno kiwanji aphan si chisikiklo silabang so hirjur jongsi ning dok la pen jume sen lo pulotangte khayalam alamet kaching hon amen pen nangli tum pache thangik tha la pen lam thenang pik tha tangte nang litum atheng no pai nang pu I hear jer kewanji aphan chisik lo pai nang sopir the adang along nang hen lo kang hon ke thenai abang ni tum along ke do pai nang hen lo ni tum aphanang paha che abang ni tum aphane pathe abang itum aphanang pare abang pai nang henlo nitum aphanang than kai kelam keme e phane kang hon neke pi ke thenai abang pai nang henlo kai ke nang tene une pai nang than ji kai ke kaching hon alam e phan lapen ang song ke do acheklo tu rason si kai ke nang turbong si do verji pai itum ye seng viarlo pai nang henlo ni kai ache the binong lo pai kardom so kosala ahir jir bangke nangli tom karju pen ili ekdom ining dono jinan lo athe pai hen lo nam lo asi kadoi dum da ipai han ching honai la pen respect pi nei athe bi hek pen itum ha ke the nang pading lo iking padam pathek lo la pen la si pai phan ching honai la si pai hen lor na da lo la si taon de pini blogs mang lan la si kapregar ni le chetong do pina